Khazang ah ka neu lai a ka na om lai-in, amau kiangah ka na om lai-in khatvei, khatvei zong hi lo, nitak teng phial in amau dawt mahmah uh, hih lak sangah zong nuamsa zaw ka hi a. Hi leh zong Pasian in hih pen a dia hong lemgelsak ahi cih, ahi ding ka gingta uh ziakin hih lamah hong hi a. Hi kei leh hua lamah nuam ka sak zawk, teel hong kici leh zong ka teel zawk ding hi a. Amau pen ahih leh ka nu neu pen ka nu taktak a ka bawl, amau zong na nu taktak, na pa taktak na hi, hong cih ziak uh a, ken zong kineu lai, kigingtatsak sawm teitei, ka theih cu ka theih sim. Hi leh zong tua ziak a, nitak vel ciangah zong a nop dan khat chauh kong gen ning a. Nitak vel ciang zong dak 7 dak 8 vel a geng nak leh kipuak ut a, kum 11, 12 lak ka hi dia, ka lian ta mahmah. Inn pai di kipuak ut mana, a ihmu khel zong ka na kineih sia lai a. Ka na kineih hun mahmah, nuam ka sak sing cing ziak a kong gen ahi. Banah dena themkhat ka u in zong gen kha, ka nu beisan pen, ka nu taktak pen ama hi leh, tu hitan ka tung theih pen ka nu thumna ziak mahmah hi din ka gingta. A ziak ahih leh kei pen in hia lakah ka tungtung, mun hoih lam pen ka thei seng kei a, hia ka tungtung a bat biakinn ah zingkal tenga devotion a pai pen, hu pen ken ka na kizuih tinten hi a, hia. Hu pen ziak a hitan zong tung hi din ka kigingta. Amah a pai ciangah zong zingkal ciangah zong kei tawh va pai gige, biakinn ah devotion pai gige, paipih gige. Hu ziak a zong hu pen ziak mahmah hi din zong ka gingta. Hu banah, laisimna lampang ah hi ta leh, hia ka lawhcing theihna pen ahih leh, laisim ciangah zong, ahih kei leh ka laisim theihna ding, ka nute in kei neu laitan ah zong, tutan ah zong haksa kisa mah leh, neu laitan ah zong haksa kisa hi a. Amah laibute, mi teng kia laibu, mi laibu a lui, a lei ding zong hi lo. A lui hah, a zong a kivak lele uh a, class 8, 9, 10 i hi lai ah zong. Hi cia, mi lakah ka nite tawh zong ka vak kha uh a. A lei ding zong hi lo, kilei zo lo, mi a a lui om ei cia. Mi teng kia kiban kan, ahih kei leh kiban zong ahi a. Ka nu dam lai ah zong, hi cia, ka mokimte kong gen sese ding a, amau zong panpih khak mahmah uh a, laibu lampang ahih leh a thak kitawi ngai lo. Laibu lampang lo zong themkhat gen leng. A neu pen i hihna tawh van zong a thak zong kinei mengmeng lo. I u teng deih lo teng. Ai a, u cu bangci le a kinei zawh, ahih kei leh amau deih lo teng ka cihna ahih kei a, ka gen ut pen ahih leh kihaksa singsing in a thak ahih kei leh laibu hin van hi ta leh kinei mengmeng lo ahi a, hu ziak a kong gen ahi a.